Musi ri tshi kha ḓi vha kha ḽeneḽi fhungo ḽa tsengo ya mulindavhuno wa kale wa Bafana Bafana Senzo Meyiwa ine khou ḓo dovha hafhu ya vhuyelela khothe matshelo, zwa zwino ri lavhelesa vhupfiwa havho vhe vha ri rumela milaedza yavho nga murahu musi ro vhudzisa kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook uri vhone vha ri mini nga nḓila ine mulandu uyu na tsengo ya hone zwa khou tshimbidzwa ngaho. Ndi vhona vho ita zwone vha vhulanguli ha Kaizer Chiefs ho thatha mugudisi Vho Floyd Baxter ngauri ho vha hu si na zwine vha khou bveledza kha thimu ya Kaizer Chiefs ngauri vhone vha tou nga vha dzula vha khou fhaṱa ngeno thimu i khou salela murahu. Vho funa ro no vha kule musi ri tshi khou amba nga thimu ya Kaizer Chiefs, zwino zwa zwino arali vho ṱuwa ndi sokou vhona u nga ri vho sala Vho Arthur Zwane zwi ḓo tshimbila nda ya nduni. Nṋe ndi vhona vha Kaizer Chiefs vho lenga, vho lenga nga maanḓa u thatha havho mugudisi. Ho tea zwo itea kale hezwo zwithu. Ndi vhona uri zwa zwino a hu tshena zwine zwa khou tambeliwa. Ho tea vho vha ṱuwisa kale havho mugudisi vha Kaizer Chiefs. Heḽo ndi fhungo ḽe ra ro ḽi lavhelela sa kale na kale, zwino sa vhatikedzi vha Makhosi ro ḓi takalela, ri khou pfa zwo ri takadza nga maanḓa khamusi thimu i ḓo kona u wina i tshi ya phanḓa. Zwine Kaizer Chiefs ya khou ita zwone thi vhoni hu tshi ḓo vha na thandululo. Thaidzo ya Kaizer Chiefs a si koitshara, thaidzo ya Kaizer Chiefs ndi vhatambi. Kha vha konḓelele vha ṱuwise vhatambi vhane vha vha uri ndi kale vha kha heyi thimu, vha ḓise vhatambi vhaswa. Nṋe ndi vhona mugudisi havhaḽani vha Kaizer Chiefs hei zwo ita vha ṱuwa mani hei ra nga si vhe na khaṋo kha Kaizer Chiefs riṋe vhatikedzi vha Chiefs nga vhukuma habe ra tshi funa heiḽa thimu ende ya kona ndi kholwa ho mugudisa muswa ane a khou ḓa u khotsha ha zwi ḓo vha khwine na ene zwa bala a khou ṱuwa mara ndi a nga muthemba ee Basta o thusa u ṱuwa. U thathiwa ha mugudisi wa Kaizer Chiefs a nṋe ndi vhona ḽi si fhungo ḽa vhuḓi nga ndavha ya uri mugudisi u vha a khou tou shuma u tou funḓedza ha tambi.